Umwansi ashobora kuba yaragutwaye byinshi, yarakwivye, yakwivye ubutunzi, yakwivye amahoro, yakwivye umunezero, yakwivye umugisha wawe, ariko hari Umwami azogusubiza byose niwamwizigira, ukamenya kugira relation nawe. Azokugarurira byose by'umwansi yakwivye. Rero iga kubiba neza kandi ubibeho. Yonatani yabivyeho, bimutuma umwana wiwe atabagwa. Nawe menya kubiba neza, haleluya, bizokugira ingaruka nziza. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Nje imbere yawe, Mwami Imana, kuri uyu munsi musha waremye, nzanye ishimwe ryuzuye mu mutima wanje, ngushimira urukundo wankunze, urukundo wakunze isi rwagutumye utanga umwana wawe w'ikinege, umwe wari ufise mu ijuru, kandi ijambo rivuga ko yaguhimbara cane no mwiremwa yari kumwe nawe, yari umukozi w'umuhanga, ariko uremera uramutanga ku bwacu kugira ngo abana b'abantu ntidupfe rubi, ariko tube turaga ubugingo budashira. Igitondo ciza nk'iki, subiye kwibuka ico gikorwa ciza wadukoreye, umutima wanje uranezerwa, kuko nzi neza ntakekeranye ko abamwizeye bose bafise ubugingo budashira, tuzobana nawe imyaka yose. Rero ndakwinginga kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe, umuntu wese azokumva ijambo tugiye kuganira akwizere, akora ibyiza, kuko ukoze ibyiza afise umurage mwiza mu ijuru. Ushimagizwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise, amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo kora neza wigendere. Haleluya. Umva, uzi ukora ikibi iciza caheze, kuko iciza ukora ntigihera. Ushobora kutakibenefisha wewe, ariko n'uruvyaro rwawe rukazobenefisha ibyiza wakoze. Haleluya. Kandi n'ibibi wakoze umuntu aravyimbura uko bimeze kose. Rero uharanire gukora ibyiza, kuko uzi neza ko ari inyungu kuri wewe n'abawe. Soma ijambo ry'Imana muri Samweli wa kabiri igice c'icenda, turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo w'indwi. Dawidi yibuka urukundo rwa Yonatani. Bukeye Dawidi arabaza ati: mbega hari uwugisigaye mu muryango wa Sawuli kugira ngo ndamugirire neza ku bwa Yonatani? Maze hari umukozi wa Sawuli yitwa Ziba, nuko baramuhamagara ngo yitabe Dawidi. Umwami aramubaza ati: ni wewe Ziba? Nawe ati: egome ni jewe Ziba umusavyi wawe. Umwami aramubaza ati: mbega mu muryango wa Sawuli nta woba akiriho ngo ndamugirire neza kubw'Imana? Ziba yishura umwami ati: haracariho umwana wa Yonatani amugaye ibirenge. Umwami aramubaza ati: aba hehe? Ziba yishura umwami ati: aba kwa Makiri mwene Amiyeli Lodebari. Maze umwami Dawidi aratuma baramuzana bamukuye kwa Makiri mwene Amiyeli i Lodebari. Nuko Mefibosheti mwene Yonatani umwuzukuru wa Sawuli arenguka imbere ya Dawidi, yicisha bugufi aramwunamira. Maze Dawidi aravuga ati: Mefibosheti. Aritaba ati: sabwe. Dawidi aramubarira ati: mpore, ntaco utinya, kuko ntazobura kukugirira neza ku bwa so Yonatani, kandi nzogusubiza amatongo yose ya sogokuru Sawuli, kandi uzohora urira ku meza yanje na ntaryo. Amen. Iri jambo ndarisomye numva ngize n'ama emotion. Nukuri numva ngize emotion igumbagumba mu mutima wanje. Ineza. Ukora ineza n'ukuri, wigendere. Muntu wese uzokumva iri jambo, ndasenga Mpwemu Yera asiga akanwa kanje, kandi nawe agusige, yugurure amatwi yo mu mwuka, uryumve cyane gusumba uko jewe ntorivuga. Jewe ndi limité, sinzi gusigura bikwiye, ariko Mpwemu Yera twaramuhawe ngo atwigishe, adusigurire, aduhishurire, aguhishurire iri jambo, arigire rinini muri wewe, witandukanye no gukora ibibi, witandukanye no gukora ibibi, kuko ni ukuri umuntu akora iciza agirirwa neza, agirirwa neza. Iyi nkuru dusomye ni inkuru ya Dawidi na Yonatani, ba bantu babaye inshuti magara, ndetse ngo bari baranywanye n'amaraso, barasezerana ko atawe uzohemukira uwundi, urukundo rwabo ruzohoraho. Kandi Dawidi, mwibuke ko yari umwansi wa Sawuli, se wa Yonatani. Se yamuhiga ijoro n'umurango, ariko kubw'isezerano n'urukundo bakundanye, yemera kutifatanya na se mu mugambi mubi yari afise wo kugirira Dawidi. Ntiyifatanya na se, aravuga ati: "Sinshobora gukorera ikibi Dawidi." Yamaja no kumuhishurira imigambi se ariko arapanga, kubera urukundo bakundanye. Hanyuma simvuga amakuru ko Sawuli yahize Dawidi, sico ngomba kwigisha ko, ariko ndagomba kwigisha ingene aba bantu bakundanye bigira ingaruka nziza ku rubyaro rwa Yonatani. Sawuli yaguye ku rugamba na Yonatani, hanyuma Dawidi arashikira ubwami. Amaze gushikira ubwami, umuryango wa Sawuli wari warahonye. N'aka gahungu mwumva, Mefibosheti, akana ka Yonatani, umukozi yari yaragatwaye, aragahungana, akajyana mu giturage, akajyana ahantu ruguru, ahantu coin perdu, kugira ngo amuhisheyo, ko yibaza ati: "Dawidi niyumva ko ari ubwisigaye kwa Sawuli, azomugirira nabi," kuko Sawuli yari yagiriye nabi bikwiye Dawidi. Ariko kubera ineza Yonatani yakoze, haleluya, kubera ineza Yonatani yakoze, ikura Mefibosheti, imukura kure aho yari agorewe. Umwana yari mu nda y'ingoma aza kuba ku mucangero. Murumva ku gahinda, murumva uyo mubabaro, ariko kubera ineza ya se, imukurayo, imuzana ibwami, asangirira ku meza n'umwami. Haleluya, haleluya! Urumva icyiza ukoze, ntuba uzi uwo bizogirira akamaro. Twasomye aho navuze ngo nagize ibigumbagumba, naha ku murongo, umva, ngaha ku murongo wa 5. Maze umwami Dawidi aratuma, oya, reka dusome ku murongo w'7. Ngo Dawidi aramubarira ati: "Mpore, ntaco utinya, kuko ntazobura kukugirira neza ku bwa so Yonatani, kandi nzogusubiza amatongo yose ya sogokuruza Sawuli, kandi uzohora urira ku meza yanje na ntaryo." Wumvise uwundi yumvise amakuru ko bamutumye, ko yaragize ubwoba, kandi byarumvikana. Amakuru yari ayafise ko sekuru yakoreye ikibi gikomeye Dawidi, amakuru yari ayafise. Noneho yumvise amutumye ko, yararandutse umutima, kuko dusome ngaha ku murongo wa 4, wumve. Umwami arabaza ati: "Abahehe?" Ziba yishura umwami ati: "Aba kwa Makiri mwene Amiyeli i Lodebari." Maze umwami Dawidi aratuma, baramuzana bamukuye kwa Makiri mwene Amiyeli i Lodebari. Nuko urumva ngaha Mefiboshete mwene Yonatani, umwuzukuru wa Sawuli, arenguka imbere ya Dawidi, yicisha bugufi, aramwunamira. Muravyumva? Maze Dawidi aravuga ati: "Mefiboshete." Aritaba ati: "Sabwe." Urumva yaragize ubwoba. Hari n'igihe avuga ati: "Jewe imbwa ipfuye unyiyumvira ko gute?" Eh? Ko aramubarira ati: "Kubw'ineza ya so, reka kugira ubwoba, mpore, reka gutinya, ngira ndakugirire neza kubw'ineza ya so." Ineza ntihera, ineza ntihera, yozunguruka, yoteba, ariko ntihera. Haleluya! Yonatani kubw'iciza yakoreye Dawidi kigira ingaruka nziza ku mwana wiwe, ngo asubizwa vyose. Haleluya! Asubizwa amatongo ya sekuru, asubizwa abakozi bakora kwa sekuru bose. Umwami aravuga ati: "Muzokorera Mefibosheti, umwana w'umusavyi w'Imana Yonatani." Haleluya! Kubw'iciza se yakoze. Muntu w'Imana, umwase ashobora kuba yaragutwaye vyinshi, yarakwivye, yakwivye ubutunzi, yakwivye amahoro, yakwivye umunezero, yakwivye umugisha wawe, ariko hari umwami azogusubiza byose niwamwizigira, ukamenya kugira relation nawe. Azokugarurira vyose vy'umwasi yakwivye. Rero iga kubiba neza kandi ubibeho. Yonatani yabivyeho, bimutuma umwana wiwe atabagwa. Nawe menya kubiba neza. Haleluya! Bizokugira ingaruka nziza, vyongere bigire n'ingaruka nziza n'abazogukomokako. Hari abantu by'ukuri babiba nabi, hari abantu babiba nabi n'abana batinya kuvuga. Jewe nahora numva abantu bavuga ati: "Ndabasabye ntimukajye muravuga izina rya naka, ati ko yakoze ibibi byinshi." Bagatinya kwivuga, abandi bagahinduza amazina kugira ngo ntihagire trace y'izina rya se ryo kumvikana muri dosiye yiwe. Ariko hakaba abandi bari fier yo kuvuga izina rya base kuko babivye neza, bakoze neza. Haleluya! Rero ndakwinginga, muntu w'Imana, kora neza, usiga izina ryiza, n'uruvyaro rwawe ntirize rugire complexe yo kwitwa izina ryawe. Kuko hariho abantu by'ukuri, ndabisubiyemo, bagira isoni zo kwitwa amazina ya basi. Ariko Mefibosheti kwitwa umwana wa Yonatani, vyamuhaye kwicarana n'umwami, akarira ku meza yiwe. Rero umuntu w'Imana, gira umwete wo kubiba neza, ntukangwe n'ivy'isi. Ivy'isi turabisiga, ivy'isi birahera. Hariho abantu uyu munsi bamerewe nabi kubw'ibyo bakoze, imbuto mbi babivye, bamerewe nabi, bifuza ngo uwo dusubiza inyuma, uwo dusubiza inyuma twomenya kubiba neza. Rero wewe ugifise akanya ko gukora neza, kora neza kugira ngo udusige umurage mwiza mu bawe. Imana yo mw'ijuru ibampera umugisha. Mwami Imana, ubereye gushimwa, ubereye kuninahazwa, kuko nta wakwegamiye n'umwe ngo atembe, nta n'uwarongowe nawe ngo akore nabi, kuko uri umurongozi mwiza kandi uri umuvyeyi mwiza, ukaba n'umwungere mwiza aragira intama ziwe aheza gusa. Ndagushimiye kubwira ijambo, saba Mpwemu Yera ngo ariherekeze kugira ngo umuntu wese agire umwete n'ishaka ryo gukora ibyiza, kuko iciza kidahera. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose kibi cawe. Mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.